Thank you for listening to Mission 316, bringing you closer to the Word. Number two, do you pursue Jesus? Again, do you think about Jesus? I believe gikuya sa inyo ya. Kamo nga naga Sunday school, kamo nga naga Bible study, kamo nga mga cell group leaders, di ba? Kamo nga mga teach sa Soynel, o kung kamo nga naga Bible study, di ba lagi naisip ninyo ano iwali ko man, ano i-Bible study ko man? Ginapanumdum ni mo, ginapanumdum mo. Amo ko na yung maniambal ko, amo ni illustration ko, ginapanumdum mo! Sabi ninyo mga G1 ninyo, si Nomel, si Nay Disney, ay mo na lang ni ginapanumdum ni Ladlaw, Nay Dokmay na, Nay, si Mami Ami Castigador. Lunes, boss, ma-report niya sa CBO, ay na paminsan niya, puros na lang, Jesus, ga Jesus. Ang question is this, number two, do you pursue Jesus? Everybody say pursue. Mga babae, tapos namon i-contemplate ang among strategy, attack and conquer sa inyong mga girls. Ginapursue namon, imagino na nai namon, paano namon ihambal sa inyo, pagkatapos, i-execute namon. Everybody say pursue. Sino yung ikaduwa nating kalalaki? Pag-invite siya, kagina land. Say, dali na. I-paraphrase ko naman niya, dali na. Masugod na ang celebration. Ang ikaduwa ng gambala, isa gina, may lupa ko, lantawon ko, gina-imagine niya ang lupa niya. And yung kaduwa, bago lang ko kabakal sang oxen, 5 pairs. I must go and try it. Everybody say, try it. Alright, did that? Balik ko sang verse. I think that's 19 na siguro. I have just bought 5 yoke of oxen and I'm on my way to try them out. Everybody say, try them out. Tilawan gid niya. So ang iya gina-imagine, i-try out yung niya, i-plow yung niya. Now, ang question ko, do you pursue your dreams? Do you pursue Jesus? Do you, gina, siyempre, iban sa inyo, yung panumdaw ninyo, umabot sa simbahan, kabot giman, nantabi ko, naari ka di. Kabot ka man, kag, na pursue. Ang ginapanumdaw naton, gina-carry out naton. Balik naman ta sa nagapangluyag kay total kasal mo ni. Ayos. Sino sa inyo ang talan nga nakasal ba yobi kamot? Ang mga wala pa nakasal ha? Kasal ka mo ha? Okay. Sa mga soltero kag dalaga, kalma lang. Baldahon ka mo karon. Hindi, kalma lang ka mo. Your time will come. Okay. Na-notice mo kung ikaw babae, ang ginapaminsar mo, ang imo kasal. Kung paano himuon ni you are ready for that and then you pursue it. Bakal ka kundin nga lugar. Ang amugin man nga katabo sa mga nagaluyagay, kaya sa mga nagpakasal, kumadumduman ninyo. Kamu mga girls, kamu kapaminsan sa inyong wedding, ano yung muon, bo, excited ka mo, bo, amun na, kapalapit na, nuna sa dyan ikaw, kao kita yung mga laki, anong kipanumdum naton? Siyempre, ang atong palang asawon, doon ay ganit sa bungog naton ang klas, ang kasal. Psst, din ang kwarta mo. Sorry. Uli na. So, kinapaminsan naton, ang atong kalaslon. Pagkatapos, gina-pursue na ito, gina-pangluyagan, hasta maabot ang kasal. Tama, hindi. Gina-execute. Everybody say, execute. Mga girls, hindi mahapos mag-execute sa among ginaplano. Example. Si Victoria, si Mrs. ko, ang buti ko yung chindi, pero siya yung chindi ko na lang, nga namian ka na sa isang flowers. Mga girls, namian mga kamo sa isang flowers, hindi ko yung chindi. Nga namian ko sa flowers. Malaya, manabuhas. Pero kayo na namian ka siya. Kung tagaan ko na siya ng flowers, ganami ang luto niya. Ambot nga ah. It's a miracle. Sang una, sa kapanguluyag ko na sa iya, balaan ko namian sa isang flowers. Ako nga lalaki, mag-ahod lang ko, pero mahuluyon man ko. Nahuya agad kuya magdala sa flowers. Kamuya, ginayabahad. Ambot nga ah. Basta nahuya lang ko. Tingin na reglar ko ginasin ko paano ko naman gusto yung flowers sa mabakalta sa flowers. Kaya tinaluyag ko mo. Makalto ko na sa katedral, sa likod sa, hindi sa katedral na, hindi sa soloda, sa likod sa katedral, dra ako gabakal sa flowers. Ginaputos ko gina sa newspaper. Tidumduman ko gina eh.
Ay, ang balatyagon ko bala bilang lalaki. Nahuya ko yung magbit-bit sa flowers. Kaya tsura mo, bala doon ka pang luyag, hao. Di nahuya man ko eh. Huwag ka makamalo, basi bastidon ka bala, hao. Inanervious ka ng adaan, madala ka pa bulak. Iban sa inyo, hindi ka kinsindi, kaya kaya ka bakal bulak mo. Tilawin nyo bala. Isa ka corona, gadya bala. Ngatag mo sa miga mo, maikon, hindi ka luya. To my beloved wife, condolence. Ay, kaluya. So, ginapaminsar ko kung anong oras ko baklon. Ginapaminsar ko, ginapreparar ko kung tagpila. Ginapaminsar mo, tapos ginapursue mo ganyan, ginapatupa mo ganyan. Drive man ko na to. Di saan to, padaon nga pang luya ko sa awa ko. Iti, way mo ko sa lakyan, iti, skype ko sa jeep. Putsa ganit, dayang hindi kitaon. Pagabot sa jeep, mo feeling mo, tutanan nga tao, galang tao sa imo. Hindi nga ko pagtulog ka. Pero sa todo, may sila may katulog sa imo. Pero bahala siya, gulong mga kuluyo. Kaya nabilang ito, agi, ako siya niya, mga bulak. Ang ba dati, amo lang ko na yan siguro. Tingnan ang kinaluyag ko, kagusto ko malipay siya. Noong naman ko ginamang pag-abot ko sa Mission Hospital, kitiga PGI, ito si Doc mong, dala ko gid ang flowers, mong pag-abot ko bala. Tinahuya ko bala. Tinawa ko mang katago-tago. Pag-agi ko gina sa labis sa Mission Hospital, nasugata ko ang doha katigulang bala. Sining nila sa akin, Yunia! Lola! Lola, hindi! Paliho ko hindi! Yunia! Sulugin ko yan hilay ah! Nung mapatay ko mong! Pag-atag ko bala kay Victoria, asa sa buhay hindi eh, malipatan ka. Hindi ang malipatan sa subaka. Nagdunduman ko man ang reaction sa iya nga, sa isa ko pagkata. Noon ako ginang reaction sa iya nga, upod mo, yung isagin ko yan, isagin ko yan. Kaya may flowers si Victoria mo, siya o ay. Kama mga girls na miyan. Sino mga girls na miyan, kama sang flowers? Abi nyo bala, si Jesus na miyan gin maghatag sa aton. Sana na miyan man aton. Ginapangluyagan kita sang Ginoo. Adlaw-adlaw. Ginabantayan niya ikaw. Kag many times, wala lang kita kabalo, ginasakit na sa buot niya. Lord, rakalana ni Lord ah. Pagtulog mo, ginpanumdum ka ni Lord. Kabalo ka mo bala nga kagabi, ginpanumdum ka ni Lord. Ginpanumdum ikaw ni God. Kag sometimes, gamo na ginambal tao, Lord, hindi mo kulabhaw. Nga si nanay patayaw. Lord, nga alaway kuyaw. Lord, nga na-stroke ako. Kung ako magpamangkot si mo, ti sino nagkaon baboy haw? Si Lord kung ikaw. Ginabasa mo sa kisa si God. Lord nga haw. Hindi mo ko Lord love haw. Nga huwag ko yung papa haw. Talag sila may papa. Lord nga huwag ko yung nanay haw. Hindi mo ko love. Ay, huwag ka lang kayo chindi. Pila edad mo ha? Ako 48 ko. Balang ko gin nga love ko ni Lord, balang ko nga love ka gin ni Lord. Pila edad mo ha? Ang imo nga heart halin sa pagbata mo asa subong gapitik na siya. Nga paano ko makambal nga hindi ka love? Nang tabi kong gapitik pa? Ano na? Basi naguntat na kayo na? Ang imo baga! Ang imo baga! Nagaginhawa pa. Tamaan ka kapalangga ni God. Huwag ko na kayintindi sa nag-abot ang panahon nga nadula akong gallbladder. Hiwa ko din, ginhiwa ko din. Ginbutangan ko din isang tubo. May tubo ko. Sila ni Dr. Don sa akong siya, bro, hindi mo ginapaghukso na. Ikaw nga man ako, kumukas eh. Siya, patay ka. Siguro na kadugay, siyambot. Sigudok! Saan nung nikaon siya, basta tatok mo kabulan. Hindi ko nga makuha tatok kabulan. Siya, dira lang na sa patay ka. Ikaw gabi. Diri nagagawa sa putos ang akon, may putos ko din nga plastic o kundo rubber para diri gagawa ang bile ko. Hindi man siya ihi, pero diri gagawa ang bile ko. Budlay-budlay mong adlaw-adlaw. Kada duha ka oras, puno nga daan. Nagtilaw ko wali. Huwag ko sa mga taga-pulgas. Pero may bile, may suludlan ko din. Galipot wali ko mo, kasi puno na mong. Let us pray. One time sa gabi ka dumalipong ko. Kadto ko sa CR, puno na siya, gina-drain ko siya. Blessing ko, God, sorry, good word. Sa 46 years ko, walagi ko pasalamat sa gallbladder ko sa imo. Huwag ko kabalo ko na no kabudlay nga wala ka sa gallbladder.
Iban sa inyo gambal, Lord, hindi mo ko love. Pero may duha ka kamata. Ang iban, nga isa lang mata, makadayaw pa kay Jesus. Salot ko yan sa imo. Kamo, nga wala sang tiil, nga nagadayaw japon kay Jesus. Lord, salamat, good Lord. Ah, kita, nga duha mata, duha tiil, love ka gid yan ni Lord. Tanan ka mo, hambal, I love you, Lord. Maging kantuan ko nga pasyente sa ospital. Duha siya kabulan sa katreda sa Binito. Duha kabulan. Hindi ka takilid, hindi ka hapa. Higda lang gid, draga pang hi, draga pang mason. Hindi ka ulag mo. Buka ang tiil, wala. Ang tuoya, do tiil ya, do duha ka buka, ang isa do isa. Ambot ang lisang yang nga pelvic bone na lisab lang naluak ni etelo luak gig dala na draga pamuson draga pangii duha ka bulan kadto ko sa iya si ko bro mos na ka bro gatulo luaya ni pastor si ko gasungod ka kay God why sabat ya dalayawon ang Dios why siya may ginahimo nga malain sa aton kundi maayo lang. Siko grabe no, gadayaw sa Ginoo nga luak yan. Ikaw, luak ba lang yung mga tiil? Ikaw ba lang, may korason ka ba lang kapitekta man kakapalangga ni Jesus? Hindi ka ginwagambal, hindi ka palangga. Kay tamaan niya, ikaw kapalangga. Gaginhawa ka pa ba? Wala ka mong kahintindi, nga makalakat-lakat ka mo sa ililo. Maglakat-lakat kami ito sa hulo. Ginakaptan ko lang sa big-bigbong base, amunin yung ulihing adlaw namon nga duha. May pagidait. Hindi matakos ang kalipayan sa kwarta. Matakos ang kalipayan sa ara kay Lord. Ang talaga palangga kay Lord siling amen. So, amunin pamangkot ko. Ginapanumdo mo bala? Do you imagine Jesus? Do you pursue Jesus? Kung puros yes, laban-laban ara kagid sa banquet ngayon eh. Thank you for listening to Mission 316, bringing you closer to the Word.